Mangkèn bâdâ fenomena ka Mekka ajhâlân, ghuru. Bâdâ fenomena mangkèn ka Mekka nompa' sepeda ontel. Ghuru mon ta' yakin, dhu dârem. Mangkèn, ghuru. Kaulâ mon sè adârâ' ta' toman tatemmo. Kè mon sè nompa' sepeda tatemmo. Tapangghi kaulâ. Tapangghi Gunung Uhud. È Madinah. Sem-mèsem ka kaulâ. Nompa' sepeda sè nè' enten. Ma' mèsem, cora' kennal. "Mas, dari mana, Mas?" "Bhângkalan, Kè." Ya Allah. Asepedaan, ya. Èngghi, can. Wah, ya Allah. Nyango, ya, Mas. Nyango. Bhunten abdhina namong èparèngè pèssè. Namong èparèngè pèssè sareng nyèmot 2 juta èko. Lowang, Mas. Bhunten ta' lowang. Ma' ta' lowang, bu nyarè ngaberri'. Ya Allah, can kaulâ. Ghuru mon ta' yakin, dhu asepedaan pas dâpa'a. Mon ta' yakin, ta' rèng abâli ghân bâlighâ. Sè ta' yakin. Mon ta' yakin. Lho, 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 sih. Ghuru bâdâ duwâ' orèng, pon. Denis ghuru sè adârâ' ghuru kan kancana kaduwâ' kan, kawan duwâ'ân. Sèttongnga la burung, sèttongnga terro mangkat. Sèttongnga binè masè. Lebur ka rèng binè'. Èpakananyan. Turki ini mah ta' tao. Sè orèng sè rèsè kassa', duwâ' jhughân. Sèttongnga berangkat, sèttongnga songkan. Abâli, pon. Èngghi. Sè can kaulâ, arè mon ta' yakin ka ka'emma, jhâ' sepedaan ka Mekka, mbah. Bi' kaulâ, "Dâpa', Man." Èngghi mon ta' dâpa' kèya nèka, èsengko napa kaulâ kowa? Ya Allah. Kèng ta' molè terros mangkèn. Ngala' kèr-pèkkèran, dia pakai semolè.